Namaskar, juju, lamba salam. Gelle redot sitti boirer sidolir pidi huccho urene jiye. Sei pidi huccho agajot urode ugutte dene Prasuttoi alien etton mone gojji. Gelle helle Shillong paharot ekkan dangor soba moddhe bulbo dahiye manye padi dine birat jaguluk utti. Tui pattoj, tui pattoj guri bajede digotte tara moddhe birat jamala udi marpit oye. Marpidot agat oye Monesh Kumar, Sanjoy Kumar aro Kusolli. Sei tinjon agat oye manuchunore adamor nami dami magana boiddo idune ja oye. Arekjon agat oye ghotonan dene Shillong paharo gamburobo biyan karbariye soba moddhe patte manuchunore totto gojje. Sedokjon agat oye ghotonagan dene Shillong paharo gamburobo biyan karbariye soba moddhe patte manuchunore totto gojje. Soba manuchore totto guri udono pene Shillong paharo gamburobo bek adamme manuchunore padana bondo guri di. Bek adamme unore padana bondo guri dinar pore biyan karbariye ekkan itihas banei gelogoi. Ar tar ei sahosik haman denede Mister Biyan Karbarire goda adamor, bek adamor gamburoune miline Pat Ben Award-toi sommanito gora oye. Tar ei itihasik haman denede goda adamme gamburounor hub monot pollo. Ar tar ei sahosik haman monot purine goda adamor gamburoune miline Pat Ben Award-toi sommanito gora oye.